mayamgi nungainabagidamak leijariba Makhal Mathel Manipur chinenna mayambu ikoknona khoirumjari ngasisu mayamgi nungainabagidamak asengba thokhiba Manipuri horror story amamuk puduna laksari horror story asigi maming Wendigo gi Wari asi pu thabirakpa jalex Wari asi pathokjaba matamda soikiba lankiba wahai wata yaorabasu mayamna pukchal chauna ngakpigani marupsing ngasidi Wendigo gi asengba thokhiba wari amamuk puduna laksari ahanbada Wendigo haibasi karino haibado mayamda haijagi Hindu dharmada hairagana bud pret bisas amati Islam dharmada hairagana jin khabis aikhoigi maitai lining da hairagana tinmu lanmu asina singbani panjariba kharasi asoiba yaorabasu mayamna pukchal chauna ngakpigani asigumba western countries singda haibati America amasung Canada da yamna angakpa sawi miwi tawpa hingsabagi mawong donga tawpa kaya marum amasu leirami Hingsaba mayam sing adugi marakta hingsaba makhal anidi yamna khudong thiningai ni haina longnari madudi ahanbada Wendigo aduga ani subadana skinwalker ni Wendigo gi maramda mayamna hainabadi Wendigo asi yamna wangi amasung masa parap tawi amati magi makhut ado yamna sangi amati magi khujin ado yamna chawi machin tumna sangi Magi khujin aduna mi buhalami aduga sarami Wendigo gi maramda mayamna hainaba wafam amadi magi mabuk asi karigumba matamda thanba sungai naiti madudi Wendigo asi yamna sariba makai magi mabuksu thanba sungai nairoi Wendigo asi mi bu phanabagi damakta tonga makhol puthokduna mi adubu chamam nahanba yamna hai madudi mi abubu mi adugi imung manungi Miyoi amagi makhol lawduna mi adubu mahakna manakta koromi mi aduna magi manakta yoraba matamdadi Wendigo aduna mi adubu hatuna sarami mi khara amana Wendigo ukhibagi paudam kaya tamnarami paudam sing aduti Wendigo asi yamna wangi masa parap tawi makhut masa yamna sangi magi khujin ado yamna tumlaga sangi Magi makok adu sajigi mawong dongna tawi aduga mangaktagina makhong phawna mi dongna tawi Wendigo gi maramda piba yaba detail pirabanina adudi Wendigo gi yamna angakpa akiba wari adu mayam punna taminarasi mayamda ngasi lijagadoriba wari asi John kaupa misak amata thokhiba wari ni John asi America da leipa misak amani wari asita John na asumna wari lirakli Aigi iming John kawi ngasidi aingonda thokhiba angakpa amasung akiba thodok amagi wari lijarake aigi wakhalda khanki madudi aina thinakhibadu Wendigo asi soidan oigani haibasini wari adudi ngasidagi sahi palonggi wari ni aina sahi kulumdui surakpa aduwaida ai government job ama phanglami aina tawriba government job ado New York ki state ki New York City dari matamatuda New York City da irang yamna kalami irang aduna maram oiraga leiba sabada kitang khutong sadi maramaduna aina New York City adu thadoktuna atopa irang leitaba city amada thabak tawba pamlami madudagi atopa city da thabak tawnabagi damakta ai kanna honaki madudagi ai California state ki Los Angeles kaupa city da ai thabak ama phangki Anupa thabak adu tawnabagidamagta ay New York City thadoktuna Los Angeles tana satpataki madudagi aina ariba yum ado yonthoklamlaga Los Angeles ki mafam adugi anouba leiba nungaigadaba mafam ama thiduna yum saba pamlami aina amuksu khalaki madudi Los Angeles City adudasu crime irang leiba taragadi aigi imungi miyoi singi Safety kidamakta ay kari tawsige haina khalami masidigi aina phirep ama lawrami madudi Oakland gi ariba yumdo yonthoklaga anouba yum ama yamna ingba sikba umarang kaina hauba jungle amagi manakta sahar gi nil khongbadagi yamna lapna yum ama leiba pamlami madudagi aigi imung manungi miyoi singdo sahar gi nil khongbadagi yamna lapna leiba adubuni aduga
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯎ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯧꯕ ꯖꯪꯒꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯅꯧꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯅꯧꯕ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯅꯔꯨꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯅ ꯑꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯥꯏꯖ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯑꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯔꯇꯤ ꯑꯃ ꯐꯪꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯅꯧꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯦꯡꯒꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯦꯡꯒꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯣ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯦꯡꯒꯜꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯨꯝꯕꯪꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯦꯔꯤꯌꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯐ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯅꯧꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯎ ꯋꯥ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯧꯕ ꯖꯪꯒꯜ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯑꯅꯧꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠꯇ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯛꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯐ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯊꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥ 3ꯃꯨꯛ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯤꯟꯇꯔ ꯁꯤꯖꯟ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯖꯪꯒꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯄ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯒꯤ ꯖꯪꯒꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯝꯕ ꯖꯪꯒꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯣ ꯇꯟꯗꯟ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯕꯜꯕ ꯑꯆꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯉꯥꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯔꯨꯔꯒ ꯑꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯂꯩꯔꯨꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯥꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯀꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯂꯩꯔꯨꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯏꯔꯥꯜ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯪꯒꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯤꯗꯅꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩ ꯇꯤꯚꯤ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯤꯚꯤ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯤꯚꯤ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯑꯅꯧꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯨꯏ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯣꯏꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯦꯔꯤꯀꯥꯟꯁꯤꯡꯗꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯣ ꯖꯪꯒꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯣ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯄ ꯄꯥꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯣ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯖꯪꯒꯜ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯣ ꯖꯪꯒꯜꯒꯤ ꯇꯟꯗꯟ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯎꯕ ꯖꯪꯒꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯣ ꯆꯦꯟꯅ
apikpa turel adugi manak jaukhre turel adugi wangwadani jungle aduna leiribado madudagi aina tos ama paiduna aigi hui adugi matungda hui adugi maikai tamna chilaklami numit adugi numidang ato yamna inglami asumna su khalami madudi asuk ingkrama matam sida aigi hui ase kathai tamna chilibano haina khanjakhi aigi tos ki mangal ado aigi hui tamna kaplami aduga aigi hui adugi matungda tanabasu lipamdi chena aina urami madudi aigi hui ado apikpa turel ado lanthoklaga jungle manung tamna chenchin khre marudagi aisu apikpa turel adu lalaga jungle manung tamna laklami jungle gi manung khara changlaba matungda karino khangtaba makhol ama lawbagi khonjal tarakhi karigumba ama lawbagi khonjal ado yamna ngakpa amasung akiba phawrami marudi asigumba karino khangtaba yam angakpa akiba khonjal asa aigi punsida taba numitun ahan bani yamna ngakpa akiba khonjal ado hek tabaga aina leiriba mafam aduda khungpham ama phawwa lengdana leptuna leire kiman khibadagi aihak khungpham masi ama phawwa lengba ngamkhidrei marudagi matam aduda ikhang khanghaudana aigi hui ado aigi ina tamna chensilakhi arudagi aigi hui ado aigi tungda kunthaduna leirami aigi hui ado yamna kikhi kirum tawbagi mawongda leirami maduda aina khalli madudi aigi hui ado karigumba yamna akiba posak ama urubadagi oiramba yaya haina khalami madudagi aina aigi tos ado jungle manungi nakyata kapsilami maramdi ngasai karino khangdaba akiba khonjal ama lakhibado kadomdagi lakhibano haina yengba pamlami aina aigi tos ado jungle ge maikaida onsinbada ngairingai angakpa khonjal amagasu takhi khonjal ado tarubadagi ai wakhalda phumbang nakhri maramdi khonjal ado aigi nupigi khonjalni khonjal ado jungle gi amamba saruk amadagi ni laklibado asumna khonjal ado tarami marudi aigi nupina aibu asumna kaubagum takhi zone mafam masida lao zone ai mafam masida laye zone nang aigi mateng panglorodro aibu kanbiroidro zone aigi khongchi sokle asumna tatna lawi ai ta sengna mayangi mafam da haijarabani khonjal ado tabada yamna su angakpa phoromi aduga su bathakta atuki matik su kirami aina tasengna khangi madudi aigi nupi ado yumda lehobani ai tasengna chamamnaba amasu phawrami madudi aigi nupidi yumda lehobani aduga amamba jungle manung asidagi koroklibasi karino oiraba sano haina khanki aigi nupigi khonjal saduna aibu kauribasna karigi asumna mawon khanki anirak suna aina aigi nupigi khonjal manba ado amukasu tarami masidagi aina torchlight ado sanna khonjal ado lakliba maikai adomda kapsilami masidagi aina second ama anigi oina karino khangdaba sawoi miwoina tawba ama torchlight ki mangalda urami madudagi amamba maikai amada sensin khiduna mangkhre sawoi miwoi tawba adugi awangbadu fit nipamuk wangi sa ado mi dongna makhong anina chatlami adubu midinati maramdi sawoi miwina tawba adugi makokto sajigi makok pali aduga magi makok aduda sajigi mawung manba masi asangba ani pali aduga magi makhut adusu yamna sangi aduga magi makhutki kujin adusu masin tumlaga yamna sangi amasung chawi hingsaba tawna tawba sa ado uba mikup aduda aina kayam ki haibasi mayamda haina bagidamakta wahai leiti madudagi ai leijabe shakti puthokuna yum yawuna ba yamna kana chelai chena aihak apipu turel aduda aihak tusillei aihak pakhatpa akiba heman khibana aihak sor maning mamang khangdri kiman khibana aihak masi phawpa lengba ngamdri gyan mangge phawba torakle adubu isana isagi pungning wakhalpu laksin jaduna yamna thuna yum yawuna ba aigi hui aduga loinana chenmin narki yum manuk hek changbaga aina yum gi thong ado
manung lomdagi kamlawnga thingjinduna lok toksilli marudagi aigi nupi ado aigi inakta laklami aduga aingonda yenglaga kaidorage haina hanglakhi masidagi aina thokiba wari singado aigi nupita tamlami masidagi aigi nupi ado yamna kirami masidagi aigi nupi ado sakri toroklami madudi hayek ayuk hek nonganbaga yumasi thadoktuna atopa mafamda satnaba sakri torakhi thadok asigi matungdagi aina internet ta sa asigi maramda thigatlami maduda aina khanglami madudi sa asiga haipet manarap tawpa sa ama America gi mafam ayambada amati America ga naknaba mafam kharada phanglami sa adugi mamingna Wendigo kawi hauji aihak aigi nupiga bara thiba yum amada leiri aduga hauji ki yum adusu leibi naba misukana thiri mayam Wendigo gi asengba photo de nasadi adupu Wendigo asi asumna tawi haibadu usari